Ik heb die boys gweith glo, boys gweith dir, a te beth sy'n mynd mlaen. Boys lorries ma, mae rhaid i ni gyflogi'n gilydd. Ydych beth i galw ni mae'n fwy o arian, ond ni'n amladd am y gymuned a dyfodol. Erbyn y cyfrifiad diweddara yn 2011, roedd canran y di-waith wedi gostwng i 6.3%. Mae rhywun wedi gwneud rhywbeth o le, ond mae ddim yn fi, ond fi sy'n talu. There's been a fair degree of complacency. In many countries, we wouldn't have the level of tolerance for low performance that we've seen in Wales. Da pwy mor araf mae'n mynd i ddod, byddwn ni'n trio bod wrth ei ochr yn gefnogi fe gwmwyd y gallwn ni. Sa'n ni'n gallu byddwn ni gyda fe drwy'r dydd a drwy'r nos, ond ddim yn amhosib. Mwyn darganfod faint oedd hi wedi gwario ac ar beth, nes i gais rhyddid gwybodaeth i'r brifysgol. Roedd yr ateb yn syfrdanol. Mewn ychydig dros flwyddyn, nath hi hawlio cyfanswm o 49,211 o bunnoedd. Wnaethon ni ofyn i Sheila O'Neill wneud cyfweliad mwyn rhoi cyfle iddi gyfiawnhau y costau a'r treiliau mae hi wedi hawlio. Nath hi wrthod ein cynnig. Oedd hi'n sbio am y dyfodol bob tro, ac os yna rhywbeth yn dod ar ei thrawsi, oedd hi'n mynd i goncro fo. A felly roedd hi'n drio concro yr anffawd fawr sydd wedi digwydd iddo fel teulu.